Umyalezo ucacile, mninzi umqela kumele wanjiwe ukuxhamlisa wonke ubani kubuchwepheshe bala maxesha ukukhawulelana nomgomo ka-2030 ongophuhliso oluzinzileyo, ngakumbi kugxilwe kumakulinganwe ngokwesini, kuxhotyiswa amakhosikazi ndawonye namantombazana. 75% of jobs will be related to science, technology, engineering. These facts speak to the challenges before us. They also speak to the massive opportunities offered by innovation and technology to rapidly transform the narrative for women and girls by 2030. Ngo-2050, umyingo wama-75 emisebenzi iza kube ingobunzululwazi, ubuchwepheshe, ubunjineli nezibalo, iSTEM ngamafuphi. Kodwa kunjalo amanina wafikeleli nakwisinye kwisithathu kubasebenzi kumazwe angama-20 amakhulu kwihlabathi aneenkampani ezinkulu kubuchwepheshe. Kanti ngumyinge u-57% kuphela wamanina asebenzisa i-intanethi. Zingxaki ihlabathi elijongene nazo, kuloko kujoliswe ukutshintsha oko kulo mda usikiweyo ka-2030 ukuphuhlisa amanina namantombazana. UN entities and NGOs will work to engage, highlight and identify sustainable and gender-responsive solutions to many of these challenges. The women and girls of the world are counting on us. The need to accelerate action to create access to digital technologies should be front and center of all our efforts and discussion this fortnight. Umsantsa okhoyo phakathi kwamadoda namanina ekuxhamleni kubuxhakaxhaka bale mihla uguquke waba bubuso obutsha bokungalingani ngokwesini. Le ngxaki yokungalingani igame ngakumbi kulamazwe ahlombuzekileyo, ithwaxa ngakumbi amanina asemaphandleni, amantombazana nabantu abakhubazekileyo. Ikomishoni eqhubayo ngendawo amanina ame kuyo ibonwa njengekhubalo ekudaleni amathuba amatsha kubuxhakaxhaka bala maxesha. The gender digital divide has become the new face of gender inequality. It compounds existing inequalities, disproportionately excluding women and girls in low-income settings, women migrants, older women, women living in rural areas, and those with disabilities. Ngoku amakhosikazi namantombazana abeke amathemba kumaphulo abukumila kunje naza kungenelela ukubaphuhlisa kumaqonga ezobuchwepheshe nobuxhakaxhaka bala maxesha.